Lake nuve ke jingtak keleng atum alongsi do neke ho. La jingtak keleng aleng angse lo jo. Labang ke nemahai lo. Tokom he, nemahai paklang he ko. Therak tik lake. Therak so le vote ta hangso, iho vang alo. Aron chon halo. Lake nini lo jo, manai pu amen ta. Jingtak keleng lok lok lo jo. Labang ne hem asor lo. Arji mepik lata. Lake Malong, Malong Hanse. Hello guys, welcome to my YouTube channel. आप लोगों को अच्छा लगा हो तो subscribe and share कर देना और लाइक भी। Oh, na Karbi vlog mo yung iklem. Karbi vlog ni. Ijo en pong ano manai leng un ke ho. Un-elo pong thom na lo. Oh, kuna si si. Ha? Kuna si si. To, chethan ik tha he, pong an si leng un ma. Pong thom na lo. Pi aphan lo lake? Kibu aphan lo. Kibu aphan? Epak along pen ador ko-an lo lahai ya? Sari kuri lo. Sari kuri. Sari kuri. Adak si pak an long un lo? Pakli lo. Pakli. Ingti men thu ke chedor ma adak si ma dor de ma. Ulang nini aphan si arju pon der adak ijo pen pong thom vet na keleng un si. Ake-ong keleng un-e. Adak si pak an long un ha. Ni. Ha? Pakli. Pakli, adak si pakli. Inglen pikpik, adak si pen pakli nat pute kanglen soso li. Keleng si alon ipidun jong mar pom te lahut. Nangli ante da pi akam si to dun iglun lonte, phone bel dun ma. Neli kelang lo mane thika ason lo kipi ke. Lasi ilitum an ma ke-un. Langdun nangji ke hisap dunbomlo lasi. Acha, acha, acha. Mesen lo. Ko-an lo hajira ke? Hajira ke lake jingtak keleng pensi langdetpo lake. Jingtak langdet. Jingtak lang pensi pipo lake. Ansi ko-an poisa ma dak si ko-an pipo. Poisa ma. Apong step lo ma? Ma atar apak pu step lo ma? Apong a-system ta dolo halake, apong a-system ma belek lo. Hala atar a-system ta belek lo. Apong lo ma ko-an lo ni? Apong lo abang ke lake. Ipong pen lengdet pute ko-an lo? Ipong lengdet pute lake sika pho lo. Sika pho. Te apong leng ta le do ma, ma pu dakdet ja to le do ma? Leng un ta apong si ale doji. Aleng do di. Melo nangchoro lo nangli. Nangthan thek apot.